Baba, me I be Santa Claus. This one na Father Christmas. Na me dey give pikin gift. Him dey use am make pikin fear. Santa Claus na for abroad. Father Christmas na for Nigeria. Go abroad, go do your work. Sorry, abeg. Oga, mo dey go inside, abeg. Oga, you go try to find. Oga, why you go get problem? You go get problem for here. I go, I go, I go. Hey! Wahala, wahala, wahala. Hello, Spider-Man. I go put you. Santa Claus. I go put you. So what's up, my people, on a day? Merry Christmas to every single one of you. You understand? Merry Christmas to every single one of you. Like, I believe you guys are doing okay. For people who are going to be traveling, make sure safe journey to you guys. For people who will stay back, make una stay well. You understand? Make una no fight. Make una no do anything wey dey bad. Make una no pursue woman. Women, make una no pursue man. Make everybody stay in dey. You understand? Make una no commit sin. I no dey like where they commit sin. Shey you understand? So just sit back, relax, watch this video, take and have fun. If you want to go to anywhere, just go there, have fun. Don't drink to stupor. If you want drink, just drink small. You understand? Not to drink too much. You want to eat, eat small. And you can also look out for people around you that have nothing. You understand? You know, so as we dey celebrate this Christmas, so many people are happy. And there are people that, as e dey now, wetin they go chop sef, they never know. You understand? So you can always reach out to people like this. Just give them the little you have. You get me? Everybody follow, enjoy the Christmas. You understand? Now, while you are doing that, don't forget to check out my video as well. Make sure you watch them to the very end. And if you are just coming across it for the very first time, don't forget, subscribe. You feel me? So don't play, don't play. Let's go have some fun. OGB Recent, now you be Father Christmas. You see, this is exactly what I'm saying here. Just reach out to people that don't have. These small children, e be like say they no get. Him carry stuff come for them, make them dey chop. You get? You don't have to have a very fat account. You don't have to have very big money to be able to do stuff like this. You get? We love you. Make una no worry. Next year, e go better. Yeah, e go better. When we drink our garri dey go. Mama, jẹ́ kó ṣẹlẹ̀ sí mi o, bàbá rere. Pastor Nduka. Hey, Pastor, make una come fast now, my pikin. I don't trust your pastorship. Pastor, na my pikin be this. Hey, Pastor, na last week o, he get accident. Since that time, he don forget everything. He no remember anything. Even me wey be him mama, he no remember me. See na. Osaka, he no remember him mama again. Nduka, make e no pass 2 weeks o. You see this 10 million wey I borrow you, na from my papa land wey I sell. Make e no pass 2 weeks o. No problem, 2 weeks. Thank you. What the enemy meant for evil, God has turned it around. Turned it around. What the enemy. Hey, Pastor, Pastor, abeg. This pikin memory loss na curse to this family. Help me. Okay. Madam, that wey be curse to una family. Na blessing. Another man miracle. Na blessing, another man family. Meant for evil, God has turned it. So now if you say you no return the 10 million naira again. Nonsense. Ah, you never start, you don dey shoot. Only bros, you be mumu. I say take them in. Hey, come here. Come here. What did I do? Sir? Who tell you say make you shoot that guy? As in, They dey nosh. How na one one? Dem dey nosh. You know say you be ordinary catch am, abi? Come, wey we give you, make you carry the guard. Make these boys no buy you. You carry am go dey shoot person. What impression are you trying to create? How many bullets I give you? Two. How many you don shoot? One. What if we enter for road now? Those boys attack us in group. Na one bullet you go carry the guard. So Kaka, for this bunk wey you dey come, we dey smoke together. Na him you go join drug lord come arrest me. You see this work wey you carry for head. If you no chop your head for this town, make I kpai. Who that thing? You go shoot, hey, you go shoot another person now. Who that thing? Give me that gun. Who that thing? Give me that gun. Give me the gun. You be one handicap. Remain that catcher wey you be. Driver, move this car. Can you imagine? Hello, sir. It's for our own good, for our own betterment, sir. You dey smoke igbo. Hello, sir. Hello, sir. Give me gun, make you go catch am. Give me the gun. Funny bros, you know the rest. You know the rest. Funny bros. Ah, they see the bush. Funny bros, you know the rest. You know the rest. Funny bros, you know the rest. Funny bros, you know the rest. Funny bros, you know the rest. Na smoke, na smoke, na smoke. What did I tell you, girls? Someone for the sacrifice. What did I tell you, girls? You provide someone for the sacrifice. Funny bros, they don't provide you now. I'm Funny Bros. By the grace of God, I work with the National Drug Law Enforcement Agency, Ukegu branch. Okay. Hell, is that calabash? Chai. Oh, girls. Mama, I said I work with the National Drug And the sacrifice. Hey! Don't come out. Where is he? Don't come out. Madam, I say you take happen. Oh my God. Ah, confession. Why would you carry government work on your head? That means you shoot. I shoot. Did you kill? But I killed like 14 people. Oh. So why are you here? I came to repent. Okay. I want to give my life to Christ. Even if you go to any pastor or reverend, Funny bros, you no fit get sense again. Nothing you wan tell me. Abeg, avoid me. A million, yeah, a million want to enter me. Them Ojukwu Black. 415, they can never. Small thing, small thing for my matter. Chino, you go calm down with the way you take dey spend money for here o. Na Lagos be this now. Na even dollar you dey spray o. Na your money. No be my money. Owó oṣù mẹ́ta. You see, any money wey enter, na to spend and spend anyhow. That one no concern you. Baby, spend on me. Bring for Azu. Jesus. You are mad. Boss, welcome, sir. Sir, what car would you want to get? Give me this one. Okay, one. This one. Okay, two. This one. Okay, that one get three. This one. Okay, four. And this one. Okay, wow, that's nice, sir. Five, five. For that's my five. Baby and her family. Because my baby. Oh my God, I will never leave you. I love you so much. Thank you, baby. Yeah. Chino! Papa, relax o. Na your money. Can you imagine? Which kind? Where this guy see money? Babe, I'm sorry. Hey, hold it there. I can't continue feeding your dumb ass. I have family inside. I have my siblings inside too. You're so broke, man. I can't date a broke guy. Money don finish. Very loose man. You have to take every time of your life to fear women. You no even try collect transport for her hand. I don broke final. Lucky Voodoo. How many of you remember this man? Jesus! Jesus! This is his story. Papa, good afternoon. I don come back. Oh, food dey house. Ah, come back here. Where your car? Where you park am? Everything wey concern you for this town, na me dey control am. Ah ah. Why you come dey fear, come go park your car, come dey use ordinary leg for village? I wonder. The things wey buy for us for Christmas, go bring am. Eh? My son, show yourself. Uncle, nothing to show. Hey! This your son dey squat with who dey squat with person for Lagos. You dey hear me so? Wetin you wish other people, na im dey happen to your pikin so. You never make am. Na true na. Uncle, yes? The only thing wey this your boy fit make na garri. Na wetin he dey chop for my house well well. Na lie. Give am food o, see am, breeze wan carry am. Mommy, good afternoon. Mommy, meet the man that wants to marry me. Pluto! How many times you marry? I dey expect one girl for Abuja. Okay. Then one dey come from Lagos. Okay. Make she dey 302. Ha! But no let them dey with the same floor. Omo. Pluto! And the woman dey manage you for hotel that time sef. Now you wan come marry her pikin. This boy too dey carry me. I just pity the person wey wan marry am. Na your daughter you wan come marry. Ha! Papa Sato! Báwo, dem don bring in-law come house. Wahala. Daddy, good afternoon, sir. Hey! See am for 2 hours. Hey. This one for 4 hours. Hey, this one dey work. Then this one na for 2 days. Omo. And na three girls I dey carry once today. Na three girls stolen me. Omo. Na three girls. Na this one you need. But if you know say you no be three girls, no carry this one o. Na this one. You come thank me after. No wahala. So after all this thing, you wan come marry their pikin. Pluto. Papa. You know, I'm a customer now. I never pursue am comot. Over trekking. Na beans and plantain una go take win this one, no worry. No na small thing. Na beans and plantain. Wetin be this? Wetin be this? Blood of Jesus. Blood of Jesus. Go bring beans and plantain. You go win am, no worry. Beans and bread, yes. Remember beans. Nothing concern this one. Once you don give am, once you don give am bread and beans, nothing. Hey, wicked friend. Fake friend. In the spirit of the season, I say make I bring rice come for you. This one na my own, this one na your own. Take. Fake friend, thank you. Enjoy. Wait, fake friend. Eh? This my own. Make we chop am together. No, this one na my own, this one na your own. Eh? No, this your own. Keep am for Easter. This one, make we chop am together. Bring your spoon, make we chop. Eh. Okay. Ah. Ah, ah. You throw away both the plate. He touched the plate. Eh. You no poison am. Strong man. Orphan. Orphan, your mama don die, your papa don die. Eh, chop this side, make I chop this side. Nothing like that. We go mix am, we go share am, we go chop everything. Make you no kill me throw away. Fear, I pour you spit. I pour spit for your face. Pour spit for my face. Oh no! Emeka, Emeka. Ah, ah. Hey, this your hand never heal o. Na for town now you go heal. I was actually going to your house. Ah, ah. Banana. Hey, bag of rice. I said, let me use this one and tell you happy Christmas. Ah, ah, you don't mean it. You can have it. Eh. Happy Christmas. Same to you, my brother. Don't mention, don't mention. Bag of rice. Hey. Where is this woman? Where is the food in it? Gị na nni. I thought you said we no get rice for this house. See o, Nani, you need to help me and thank that boy Emeka. You know say Emeka see me for road today. Carry one bag of rice give me. Say make we use do Christmas. That boy is a very good boy. Wait. Na that particular rice wey Emeka give you, na him be this. Onion. Emeka, Wahala. eat this rice. 2 days, you are dead. Hey. Give up! He shot You too, you don chop from this rice? I don chop my own now. Na two two go kpai. Oh no! Season compliment o. You get why? You get why? Mumu, go poison food wey you give am. I noticed some movement in this house. Are you sure you're alone? Hey! I'm alone. It must be a rat. Wow, that must be a very Big rat. Giant rat. Soldier wey no trust him pikin. God have mercy upon us. Jesus. Abeg o, na human being dey here, no be rat o. Who are you and what are you doing in my house? Jesus. Calm down, my friend. Baba, wetin you dey talk now? What are you saying? Chairman, I no fit do that work for that amount. I no fit do am. Eh? This one na our season. Pay us better money. See, we bin wan even cancel this thing o because money no dey on ground. These children dey don dey disturb me say they want Father Christmas. Na wetin make I say make I just hustle call you. Person sef bin wan even do this job. Na just say him hand dey filled up. Na wetin make you no fit come. Close eye do this thing na. Baba, wetin I tell you now, I fit do am. No dey stingy. Release money. Eh, Baba, four five, I no try. No, four five no good, abeg. I no fit do am for that. Bros, bros. Four five for Father Christmas. Hey, I don come. Where the children? They don gather. Which one be where the children? No be talk say no go fit meet up. No, you know say I been tell you say I wan go dance for burial. But I come think am say no, e better say celebrate the living. Let the dead bury the dead. So make I dance for children. Wetin be this? Call person o. Bros, no worry, give me the amount, I go do am. You go do am. You don do better now. You don do this one. Which I come be? No be you turn around say no collect the money, bros. Na me first call. Respect who first call. I know say I first call am. But him now come don come. Baba, leave this guy. I don first you reach here, oga. No, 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 no. Abeg, how many work one work? Baba, no be Santa Claus. This one na Father Christmas. Na me dey give pikin gift. Him dey use am make pikin fear. Eh, Santa Claus na for abroad. Father Christmas na for Nigeria. Go abroad, go do your work. Sorry, abeg. Oga, mo dey go inside, abeg. Oga, you go try to fetch. Oga, why you go get problem? You go get problem for here. I go, I go. Hey! Wahala. Call another person, abeg. Hello, Spider-Man. I go put you. Santa Claus. I go put you. Abeg, dey come. I get deal for you. Na Spider-Man you come call. Compliment of the season. Too easy. Na Spider-Man you come call. This one na drip on drip. Na who dey enter for mommy house o? My husband! Your husband? But you tell me say your husband make trouble overnight, man. Hey! He came back, oh. La ilaha illallah. He don come back. Devil has been waiting for you. Please, please. Hey! How go do now? We just pray. No matter what, never try making love with a woman in her house. No try am. Hi, baby. Baby, you came back early today. Aha. I missed my flight, so I have to come home. Baby, who's this? Hey, babe. Can I have it? Babe, this is my friend. Her name is Cynthia. Is this your husband? Hi. That's fine. Okay. I was like, ah, who's now this new person in the house? But she looks so fine and beautiful. Very beautiful. She was not like that, you know, friend, yeah. You know, that friend I wanted to spoil our marriage. Oga, please, keep quiet. Oga, please, keep quiet. What? Hey! Oh, dear Lord. When I say God won't punish una too. What is my sin? Kí lẹ̀ṣẹ̀ mi? So na your husband be this. I think say na one kind army man. I think say na one kind big hefty bouncer. So na this one be your husband. Now you come allow me dress like Cinderella. You hold me, you carry baby. Tola money boy. Babe, wait, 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 wait. I'm not getting it clear. It is in a play, play. Because say the man short. Are you crazy? You're still telling me this is Cynthia? Jay! Me that everybody is dragging in the streets. Eh? Streets of Lagos, telling me that it's not by, like this, but everything is here. My house is here. Tired and gather. Hello, come here, my friend. Where are you going to? My friend, I'm going upstairs. I want to arrange my matrimonial bed. What did you say? What did you just say? I said I'm going upstairs. I want to arrange my matrimonial bed. If dem born you, will stop me. If I no match you. Hey! Oh my God! If I don't claim this house finish, you go shout, "Yee, tire." Don ubanka. Baby, So my mind, you no suppose dey fear this short man now. This guy no get sense. Fine, babe. Let me go in. My bro, and later, eh? Babe, you never talk anything about the Christmas. Babe, get money wey I dey expect wey never come, you know. Eh? Some BTC dey on the way wey dey come. If e come like this, I go give better style, make you enjoy. Eh? Let's have it. Let's have it. Okay. E get one small money wey I cash out. Make I get something for inside, make you take package Christmas. Thank you. What your account number? You go help me send am to my brother. Ah, your brother dey date? I'm having issue with my account. Eh. Oya now. Alpha, call your account number. Okay. 76 54 67. Oya now. Which bank? Lakers Bank. Lakers Bank. I don send am. Oya now, babe, manage it, eh? All right, thank you. All right. Ah, come. So na 20K you wan send my sister wey dey form big man? You still come pocket send am. Which kind level be that one? Babe, who be this? He's my stepbrother. Come. No step on my toes o. If you step on my toes, I'll call people wey dey come blast you. Which kind of vibe be this one now? Babe, calm down. Leave me. Here you do, I send start big money. How much you give for Christmas? He promised to send me some money. You would expect money? Chai. Eh, babe. This expectation, if every year good, I'll update you massively. Eh? Okay. All right now. Collect the money for your brother hand o. Na Black Jesus. Sure, I will. All right now. Greet your daddy for me, eh? 20K. Sure. Aye. And e dey vex. You no know wetin you do wrong. When I dey comot, I tell you say make you dress sexy and ready for me, no be so? Eh? And you dey tell me say if you no know wetin e mean when person say make you dress sexy, wait for your husband. I know now. No make me tie wrapper like this now, so e no go hard you. E no go hard me. Who tell you say e go hard me before? Your body don be Olumo rock. Abi? The voice dey sound You no know say for woman to dress sexy, wait for her husband, be say e go expose some part of her body, so that when the husband see am, e go craze. God forbid, my husband no go craze. Scatter well. Hey. No be that type of craze I dey talk. Make I tell you, make I warn you, be careful with me. Just comot wrapper, lie down, because I no get time to waste. Make I just pour water for body. You hear am? Nonsense. This one na village woman. Nothing you wan tell me, village woman. Abeg, just tell me where I fit trade my gift card. Scammers dey everywhere o. Boss, have you heard about his group? Come, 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 come. Small boy, wetin you dey do for that place? I'm playing. Okay, make I leave that one first. That thing wey you first talk, his group. Wetin dem dey do? His group is a crypto trading company where you can trade your Bitcoin and your gift card, and they active 24/7. Try it, you will see it. Hey, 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 you don enter. I don see alert. Small boy, dey go, dey go, dey go. Boss, you no show love o. See wetin? Small boy, no be dey speak English for here. Boss, I don freestyle. Forget that thing. Ah. Na freestyle. Eh? Okay, you wey leave your bush, come my bush, come dey poo poo. I tell you say make you show me love. Come on, get out. Boss, you know say na Port Harcourt you talk. I go put corn for your head. Eh? No louder. See, small boy, no louder, no louder. Abeg, give me your account number. 22 43 78. Access Bank. Check am, Sabinus. I don send. Sabinus. You say if you don't send that thing, I will not put corn. Sabinus. Na Sabinus account. Why you still small now? You no get account. Hey! Babe, babe, please calm down. It's not what you think, babe. Please, let me explain. Can I explain, babe? Hey! No worry. Hey! Jesus. Hello, Oga, I dey kitchen dey cook, your house don vanish o. My house? Yes o. Na empty land I dey see with block o. I pour spit for your face. Hello, sir. I don't know what is going on. All of a sudden, your store just empty. My store! Hello? Oga, your house don come back o. Hey! You even come back with food stuff. Omo. Na devil na you be. Pew. Babe, I'm doing this for your own good. I love you so much, and I can. Jesus. Babe, Jesus. Please, let's make this forever. But this one too small. Use this one. I been lock Lamborghini Junior. For wetin? God forbid. Wetin? Want to kill yourself? You go want to kill. Make dem no open am. Omo, this guy no get sense. But as he don see say na the girl be the source of him, as in of his wealth, now he wan make she lock everything, make she lock am, throway everything. Omo, but is it possible? Does something like this exist? I only know that sometimes a lady can lock a guy up to be controlling the guy, so that the guy will only be seeing her. You understand? But I don't know of a situation whereby the girl will have to lock the guy up and be providing his wealth just because she loves him or she likes him, whatever. I've never seen it happen though. You get? So this is comedy, but if you've ever seen it, you can just drop it in the comment section. Let's see now. Me, I never hear of am before. You get? So anyway, guys, thanks for watching to the very end. Thanks, I appreciate. You understand? And you can as well check out my other videos. You know, as e dey be now, I dey get fantastic videos for my channel. You understand? So check them out. And if you're yet to subscribe, I beg, do the needful. Subscribe, guys. Subscribe. And once again, Merry Christmas and Happy New Year in advance. See you in my next one. Peace out.